Here we go. So weer eens Mr. Local is lekker. Jo, 'n man was 'n bietjie stil die afgelope tyd gewees en ek vra verskoning. Maar guess what? Ons is weer op die pad. Here we go. Mr. Local is lekker. Ons vandag eers rugby gespeel het. So eerstens moet ek jou sê van die tweede span van my van Oudtshoorn Club. Ons is champions. Here we go. So congrats aan Oudtshoorn Club se tweede span wat nou gewen het. Steek dan die A-span wat nou moet speel. Maar ja, terug na die karre toe. So dames en heren, dis Kashoan, Mosselbaai, se weer aan die ding moet ruk. Here we go. So come amigos. Ongelukkig is Mr. Local is lekker moes nou eers George toe gekom het. Ons Mr. Local is lekker gaan nou eers saam met MK1 Revaluation. Saam skit Kasho toe. Here we go. So stay tuned om uit te sien vir die video wat gemaak word van hoe kan amigos hulle op die pad skit as ook MK1 Revaluation. So onthou, Local is lekker. Here we go. Ndamkele ukuba ngeke nime nami ukufa kwami ningahlela asoze nangisindisa mina sendamkele ukuba ngeke nime nami ukufa kwami ningahlela asoze nangisindisa ngela nesiphambanweni nibuze ngami angisiye nomuntu enicabanga ukuthi ngiuye ningiye ngisafuna ukukushiya ngifuna ukuqhubukana Yelane siphambanweni nibuze ngami angisiyena umuntu enicabanga ukuthi ngiuye ningiye ngisafuna ukukushiya ngifuna ukuqhubukana yena akangibalela amaqala kodwa uyangibalela ukukhala kwami akafani nanabantu basemhlabeni
Here we go. MK1 in the mix. MK1 revaluation. En is allemaal gepoel. Vier ons Mr. Local is lekker. Here we go, Sadia. Live. So kom ek wys hulle die setup al wie. Man is uitge man lyk kwaad. Yo, yo! Wat sê jy ou? Man, en dit is nou Lico en here we go. Van Blazer Boys, Blazer spit binne so mag. Here we go. Dit die manne squad. Yo, maar ek moet eers na die ding kyk, jong. Yo. Seer. Here we go, wat sê jy? Alright. Lovely man. Yo. Army nou. Oef. Imagine. Yes. Sisalani. Sisapa. Rera as a beauty. Rera. You. Was die Louis Vuitton hier in die mixen. Verschrik hier in die mix. Yo. En die mense poel nog. Here we go, wat sê jy my baas? Alright, tot jou. Here we go, man. Jassas, man. Mense lyk seer. Yo, seer gesak. Mr. Jake Leo kan hier in mixen. Here we go. Wat sê jy, alright? Dit so maar local is lekker. Here we go. Ons praat later. Yo, die manne lyk seer. Yo, ek weet nie hoe om te maak die mense, wat ek kan doen nie, want alles lyk kwaad, alles lyk net kwaad. Weet ek hier. Hallo. Die mense is lekker netjies so sak. Kijk, hoe duw ook hier in die mixen. Yo, paar. Esa, tu weni sien ek hier so, Sisa. Dit is Mr. Ryan in die mixen. Here we go. Niks aan die kant en jy. Lovely man. Yes, here we go. Hi, Sally. Wat sê Sally? Come, Migos in die mix. Big Preto gaan in die mix. Wat sê jy? Nee, dankie man. Waar die ander mense? Yo, mense. Ek weet nie wat ek kan om die camera te hou nie. Yo, nee. Yo, Blazer spek nog as SR2 nie op sy beste. Yo. Dit is SR2 nie. Hou nou op die car. Sy sien nie nou nie, as jy sê wat daar so sit. Hou nou op die car. Lico en wat daar weer ry. Yo. Showing just the setup. Oef. Kwaad. Wegge. Yo. Pa, netjies man, netjies. Yo. Dis die setup hier in Mossel Bay en is die school setup, nie speel nie. Daar sê manne, net easy, nice and easy. Daar sê, verder is die manne besig, is tyd om te sak plat. Binne die bak, eeta man. Kyk net die setup. Weer eens MK1 in die mix. Skorokko in die mixen. Dus die BMP's in die mix, nice and clean. Mense, ek stap net nou vannacht deur. Hier kom, ek gaan later weer deurkom. Ek wil ook net graag, net gewoon insettel. Doe net uitgeklim.
En dadelijk begint een video maak. Zo, belaat met een stuk toy make-up. Nu speel je nog een hond uit zie. Ranek zie. Kakao laat zien. Yo. Like oude kies. Japanees op zijn beste. Daar zijn mannen. Jammer, pla mannen. Zeg voor mij, wat is hier ingezakt? Wat is hier ingezakt? Motor geweest? Ja, het is 1600 kabel. Zal maar later kijken of ik ga zo staan. Dat is wat ze zei, mijn vriend. Here we go. Nice and easy. Yo, beautiful. Menselijk mooi. Supreme, here we go. Yo, snitty vibes. Yo, snitty easy vibes. Here we go, man. Wat zijn die ouwens? Waar zitten mijn brothers heel rijk? Here we go. Zoals die vibes, zie je nog zo bij. Here we go. Nou, ik love that. Mensen, groep mensen wat allemaal net liefde heeft voor elkaar bij elkaar komen en afshow. Alle liefde wat hulle heeft verstaan. Yo. Schoon. Here we go. Yo, nice and easy, the ladies, here we go. Nice and easy, comfortable ook in de mix. See, this is it up. Mosobai vibes, here we go. Laat ons wel wat maken hier van achteraf. Spoeg mooi hoor. Sissa. The vibes, here we go. Yo, here we go. Maldias Bas. Espacio es vol.
Ik moet die ou vang, joe. Yes. En dan zei oh. Mishai, mag het een shout-out wees vir jou, dat sy asseblief moet mooi spa vir e, want sy gaat baie mooi like, kijk hier, Aina Mishai, Aina, oh, coming soon. Wacht ons hulle, hier is een sien met my iets wil gaan sê. Weer, en wat een kar? Ja, wat is aan? Airbags en wat nog? Nee? En hoe lijkt het veel zover? Hou je van wat je ziet? Wat is zo'n gunsteling kar hier? Vat met bij je gunsteling kar. Kom, vat met de raam, mijn vriend. Je wil zien wat is zo'n gunsteling kar, mijn vriend. Wees van mij, vat met de raam, Boeta. Wat die ene dat? Die BMP. Zo gisteren kan ze zeggen, Shisha, ik hoop ze gaan hebben uitkomen op Boeta. Here we go, lovely. Die Boeta is gisteren kan, here we go. So ja, local is lekker, here we go. Zie je Nicky? Dat is weer Nicky. John, alles behalve het toestellen en transit. Wat? Oh. Yo, Hakim, bro. Yo. Yeah, my boss, was he alright? Nah, easy man. Bakit ano siya dap? Eksen, kijk hoe ze veel gekemd. Ja, ze man, sisa. Sabi bilang, gawa pa. Oo, bilang. Nee. Bilang sa wap. Maar ito man, nog steeds sexy man. Dati ba dila dilo ko mo? Nah, here we go, owner of the car, well, guys. Shout out to the owner, here we go. Ito man, zeg ik. Louis Vuitton en een mix. Ito, overal waar ze kijken, het is net Blazerboy, spik. Jiggly. Een schrekko bro. Maar Louis Vuitton is net zo kwaad hoor. Boos. Vandaag een vraag voor zo'n. Word of the day. Lakstam. Privacy. Here we go. Met andere mannen. Moet nooit op plannen bekend maken aan andere mensen niet. Sloppen. Here we go. Dankie. Here we go. Shout out to the owner of Louis Vuitton. I think. Unsure. Louis Vuitton in the mix. We are in the mix. Oh. Mannelijk, zie je. Blijf tussen jouw bumper is nog op. Shout out to the Godfather. Sisa man, Nike's blij man. Oef, ik moest eerst die vibe. Nice and easy. Oef, nice and easy. Nice and easy. Yeah! Lisa Vatsela, that's Salibati. Here we go, oh no, the car.
Here we go. Oh, even nog wel wijzen die groepie vrouwmensen. Hoe alle uitsteek hier. Samen met Suzuki. Ze gaan zelf wat samen om uitsteek. Nice and easy. Nice and easy. Mannen lijkt kwaad. Hallo, hallo, here we go. What of the day? What of the day? Don't kalat, so style and slay boys. Here we go, here we go. Ah, beautiful. Yeah. Goed mannen, zo die gaan gek. Goed man, here we go. Het woord met Dios is die voor mijn spelen, jong. Door. Maar hij wipe. Here we go, brother. Verder is naar die crew via MK1. Ze maar het weet. Hey, dat zij! Oh, dat zij! Once again, League 1 van Blazer Boys. Onthou, as a Blazer speak, here we go, here we go, here we go. Nice and easy. Shout out to League 1. Yo, as the Blazer Boys. Sorry my brother. Blazer Boys, kom je met je lachen. Hallo, kom je met je lachen. Yo, toen League 1 nog een outsourcing was. Yo. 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 MK1 op alle beste. Here we go. Mana biasa om te judge. Mana biasa om te judge. So, as a vibe, shout out to Michelle. Van Oudzoren. Maar die is van type number plates. So as the vibes. We hebben nog een DJ teruggevangen. Big Boy Customs, here we go. Nice and easy. Oh, some Blazer Boys pick. SA20 VE. Die hier aan VVL op zijn beste. Here we go. So as the vibes. The vibes. Hij staat een I don't know nog. Van Ryan. En die mix van Carmigos. Here we go. What about the vibes? The vibes. The vibes. Vibes.
Digo, que bem mesa não ver. Este knap MK1 evaluation. Here we go, shout out to JT. Shout out to MK1. Here we go, prijzen delen. Amigos Vini Mix, Big Bread. Nummer 1, Basebox. Here we go. Advanced class. Oh, Big Bread. Hier komt mijn winnaar. Hoe zei ze? Hoe zei ze? Here we go. En Susan. Best Japan, here we go. Ryan Dammit van Camigos alweer, here we go. Ze wonen het als Camigos op zijn naam, op zijn mond, op je lippen, en die mond. En dat zei. Ons gaan nou naar Best German toe, sorry. Ik was bij die elkaar, maar ik weet. Derde plek, Best German. Gaan aan Mr. Richard met die pedal win. Hey, King of Japan, here we go. En Camigos wil ook hier opbouwen. Eerst Big Bread, here we go.
En ons gaan vir strike 2. So it means he's out. Bestetic tweede plek. Here we go. Lekker Ryan man. Meneer Ethan Loos met sy Paulo Vivo. En 'n klapie vir Bestetic Ethan Loos. Oh, Mr. Ryan. To end the night, Calmigos vibes. Check out. As honeymoon. He says honeymoon.